Bienveníos al primer capítulu de La Cla Invisible. Yo soi Patricia Suárez y güei vamos tar hablando de llibros de Trabe en un espaciu como ye la llibrería Café La Llocura, en Mieres, un espaciu qu'alberga la cultura y lliteratura tanto de llibros en castellán como en asturianu. Ahora voi hablar de Guillem, de Nuria Cadenes. Ye un lluxu tener la traducción n'asturianu d'esta novela. El percorríu del asesinatu de Guillem en 1993, un mozu qu'acababa de cumplir los 18 años d'edá, un mozu antirracista, antifascista, nadador e independentista catalán. Nadaba a rodapiellu en una sociedá a la que-y costaba entender quitá-y brazos que nun precisaben de cuerdes, cual títeres. Amuésase una manipulación mediática que presentó a la víctima como verdugu na actualidá del casu, y esti llibru ye la prueba del asesinatu de la llibertá. Voi lleer dos llinies del llibru que dicen: "Queríemos saber la verdá y que tol mundu la supiere". Así ye Guillem, de Nuria Cadenes.